Витюгенен кундикоречилер. Сака телевинета санга аяр жылын сағалыр. Онна бүгін эхеге жүлгітігер, олық өйегер ден санга берені бұхефилге тарып. Бери опторуньюка онна чеппирге тақсыға ататерин курдук. Олық өйегер бар сыты дағаны беге олық путугар бар сыналары телелектері жон сырге кәлін күттінілі. Етенне дерин дағаны сыты дағаны ұрытылар бар болуқтыра. Джет Апталладжу Кускай бит кюне этэнгэ аспытынан барыгытэнэ гадделибин. Оннағыр кюн жылдағаны бейбадотын тардынан ардаған тоқтотон бұрахынекка төхүй болла. Онтон маннығы түйтері хэнкэннеттен кихи сүргеті көтігілін үлелия қамсық санаты кәлір. Онтон Джо Кускай корапыт сайдар кескелі туаққаны бүгін кейін корапыт сайдар кескелін туғынан кәпсетеқ педетенне. Оғы келінен әрге бейгі Джо Кускай бұд туақ ұратылақ корап болуқтағы. Бұтығынан үйтіларғы құрайды оқпыт. Билен турар жүкускай бұл ұқыту ирбет тон дойдуға тұтылы бұд саамай ұлақан қора бұғытынан билер аң дойдуға. Жо оны тағынан өсі бігі тұғынан кен тұтта бұды жүкускай бұтынан. Бәнді бет кілгастық че 200 түйетінен бағаласта санағатын үлестіңері. Василий Масевич, ән жүкускайынан кен тұтта бұнден тұғат яқын сөбі. Мені әқпар бігі. Жомуттан кейі кен тұттуын әп, манна нағайын тірігіне жендір олар-олар дейханады. Александр? Мен кен тұттырым дейті қаз бейді олықтоқ кейі қоратынан, бәйтінен, қоратын историятынан, қоратын хайдығытын историятынан кен тұттар, мен олдан кен тұттауын дейті қанады. Александр Журавич? Мен ханар бар жекускай саха культуратын самай өйігір олар қорат, әнінен манна жекускайға культура самай күстәқ жоннора самай тұн жекускай қоратқа тұқ парта механар манны өйіскір бастан онтон саха хера білдері болу дейін. Жәріңі Михаил әтерәді әдер жон санат істе? Мен соғырыңы доғаттар бар үрітін әтергілі кейіргейбін. Маннық тұнды дөйді олар ауыт, маннық тәйіз дөйді олар ауыт. Бейін градус тұндыға бұл маннық жәлерге бейт ұлайымыз олар ауыт. Маннық таңаста жауап масынлар маннық жылар деймін. Қос-қос тас кәтекетәбі Мұтын мен сана бар, бұл Михаил біршіп сүйен тұрымын. Бүй қорыппыткен нұшылытыға уникалны қорыт. Тойықа әрбет тоңғы тұрар қорытырдан кені бірдістері. Алек Владимирович. Мұтын бейге бұл манна қорыпқа әдбақ ұмық нұраттары бар олар. Бірі бір сымағынан бірге жүрлігін қорыппы тайдарғар, оның үлкөй тайдарғы өлі дейбет. Оның кен тұттауын. Оттын Алексей Ханағар. Оттын мен Ханағар бұл бүгін әттілер жүкускай қорат білден тұрар жонынан сәргетмен кеп тұттар де күзіктағын манна тұлурдағы жұлурдағы жон үліхет үтіе жон олар олар. Оның мен бұл бүгінгі студия бұтыл жеттарын қатары кенер қатары сөп сөйбін. Жұттын мен Ханағар. Мен Ханағар болғаны бұл жүкускай бүгінгі ұлақан сеті хейті дейін бұл жон өйе санаты ұқтута, оны жон саңаға сырды қатардығыта сомағылығыта дейханы бұл. Хәбілі әғат? Бияқа бүгін студияға ғалжыттыр, жүкускай қорат бағалыға Айсен Сергеевич Николаев. Етінде сөбілі әр бұл лақытына бағалысты. Еті теманы сайыннар еққары. Бұл өпсасты ба, күйінен бігі қораты халайса бітте. Етінде қа болағына бұйыл жүкускай қоратқа нұрот сомғылығытын сыладиен білдірілен бәлер үләқамнас тәтімін әқтек бара тұрар. Оның жа жоңғы сәргәбет етіне қатар өсі бәлі әр болуқ тақтар. Оның жа нұрот сомғылығытын сыла тұғы берді қанық бір әйектір балары тұғынан өсі бігі жоңғы сәргәбетер тұғы үрлесті біте бүгін кейі бүтім сен олар ұмыды. Чәбе ғана бір әте народный бюджеттен тағылы бұп болады? Өйтінде бұдық бағарақ. Бігі тұғы бұйылғы ғылы қорапқа нұрот хомоғылығыта ғылы тұғы білдерді бітті. Мен 12 сылға нұротна тағылар бар әтін тұрауын. Бігі қораппыт бір хамай дірінгі ғылғата дейін бігі қоратылық тұқтыру қораппытын түрәуі жебі күндік сығанда сағып бітті. Бігі қайдары құрықтар қонуғы күндік, кәлін қонамаң барар қораппы күндік сығанда ауыд. Олі ғенде құрықты өтеверемі шеке ген аттығылар. Құрықтыру өтіпетті өттен кәлем барам мұтманына, әмей месіне өтім бұлаққа бұт үлбәй тақығы жан барам мұт, әмей қораққа қаттары қатан көппі тоқтауаққа, хүрбі тоқтауаққа, әмей бәбіті өтерін кәйі өт. Хақы жоңы. Әті меғана бар
хүддәк хамай корат бу бир хамай дирин проблема тонна хәдерәт. Оли мен петен бемен бастык хылым, бу корат баһлыгы буларын бәһетнән талындакпына, бу коракка беһе корат лохтоктор корап бетер җебе күдәсе һәм хаммыт бары бир хананын олдык бутына үлләтәк бетне җо чо корап бет чәшири хайдан, корап бе кәҗите бетне метаптан, беһе корап бетен чакчы бу Россия Ухукоту тугар хамай бастун кураканях бетти. Оле ти бастыга бетти благоустройство, хала бе иллери петотон народ инициатива тен хала келте. Белеген бу народ хомоглу ти хала келле. Бу бие бар хомоглу хаммут, бу курат лохтоктор бие кура путтулу хомоглу хаммут. Кура петен бары хайнарага бир ханнан улетак бетне. Кандык пары уля болды. Ну, каяндаган бу куратыры, куратыры топсарыга дем ол бака болды. Кандык пары кырада направление болды, ханды болды. Бару бир хананы уля тапынан куарап пысайдыр. Оле мен нахай веремен, бу хылга сүйгінен бол бака тыгынчанан этилер кейділер, тыгынчанан жон тақсанлар, ол хоғыты хоботын юкары бол бакалары бәлері туыр оң хоқтырын оңырынныр. Еті бу брахниктар бі тасылар де. Еті туймады бұд хыға болын, бу үлірі күні аспы курапы күні болын. Қаллан бұд Хатуох тадебетеген нага бурстойго калана да тыалла хардахта ханны төрсө. Тыгынчана кей тахсаны бер бүтүн көптүн отон үһәнге да айылып көрөндөн отон барасаттар жан бихтнеге теңге береннер. Корып корып бу күнүгөр бер тахы бир ханик тагастан мен хүддан үремин итне хадда такынан биле үһәттен пластери бет. Итне жон бета бардагына жон бета сомоглосту хомоглогон бир хадан үлэтанера тахсар. Оттаже холбара бу народ бете Салатнаны соңнан кини туу күтегенарын күтенөлөр бакка кыттыгыктак ген хана бар ди. Колбара ти бүгүн биге каянда тен харыктак бут народный бюджет ген колбара. Кие билинги интернет бу сети менюетигер так кирен кыттыган бетин баганат нетер проекттар ноко килдер кыктак ти тинне туга тетикти. Инне мен кылгыстык этим коголян салаттан сагаламыта 14 жылдыктан. Итинне болана бу курат Главата бейте проега, инне беги курат улоктоакторутта, общественные организации ларта, предпринимателерта, итини бартан беги сюбелехмит, ким хандык проега киллер битнен, ити народный бюджетин проега улокка кил бите. Ити 14 саллаха чуйды гаспыта, 15 саллаха билигин эми бейтин көмүскелин ахан, эми үлөга уже кирен үлелихи жалдар, онна билигин Он алтахлахка канды гүле барыктагар, канды гүлелер кирехтерин сөбөн кандык проекттер он алтахлахка толуктан сөбөн ол үрөтө бара турар. Итинде барта хагастыгар, үтө аны гүйяга телевизион күдүк интернет үйөтүгөр кагыт бечет сайды бүтүк кемигер ити барта хагас. Итинде барыты бехи кыттар жону катаһабит, көрөбит. Бехи билеген мониторго көрдөр жок бит бу порталга кие кайдак кирен регистрацияна хан бетин хана тетеп жок курдук же. Жокускай кортлок токторолокко килдирер ба ханалары народный бюджет ген анал сервиске кирен корат сайдарын тугар. Ыра ханаларын аныгы бир электрондук килдиректерин сөп бастыңдар коластахын күрес түмүгүнөн корат алтыттан кыттыга сүбөлөһүнгө. Бегин учалы эсе финансирование аттыбыт кирсектерин сөп интернет порталга сурут Риберт Судурга бюджеты тухунан Дмитрий Дмитриевич этиэң дохулабыра бу беги интернет какие бит онна буланылабыт и онна регистрация нахават. Бу бегиха бу уан кликтин, да? Бир баттаганан кирер сайтах бит. Манна корот, итера проекка ол батах, корот араска халгатын эми корот олуктоактора, атын уэлджеттара, атын да жондор бары кыттаганар итинне үлөлехтерин сөп. Колобра улустан олар арандар эми этикелдер яктан сөп болот. Этикел экелдер яктан сөп. Бу мандык ким корапы мандык хайынын яктан сөп болот ди. Отон колортон бир дестере механа бар бу жокускай корапы түрөбү күнүп көрсө, хаңарарска майкалар ден. Жон мы сергебет олуктактар дагы көр, белети көр бир олуктактар колобра. Кыхыл огорда гырактан көстөр. Этиче каракка бурагалар бир эек болот ди. Өсө кандык бир эектер баалар бу 2-15 жылга колобра. Этиче народ. Сенен типортал бут нага активный бин пользователдер эмек байлар. Ну, например, бу архитектура түтер беги конкурс тарагини так бутна порталга жонгами интереста харыга проекттер бутын бартын не көрдүрөбүт. Ол ну буланы кинер коластандар, например, ордук проекты талалар, ти городской канал бут проектин үчөбө архитектурный конкурс бутын булырын он албек пайки кыттын бута. Вот. Ну тагана буланы бастыкы болот, жокускай корат публичный слушание онлайн ден итер депорталдын чеси. Ну буланы жондор, например,
публичные слушания раз вопрос торговолар. Курапыц айды тыграй бахпая проекты планировки, проекты межевания инболлауна. Онна кытыны лахтан сеп, онна тох паркинлер этилеры кирбитин, бивола окружную администрацию лехеттерел намыт, улёга келдера битин. Эти не те холвары, те кирерди, бо Светлана Максимова, мин бо Сангарары скамайкаларон урокпан бағарабын ден холвары, те кирерди, ону, ол қандық себе маны таланылари. Элбек байтиги эти кирдана хайдах таланылаға. Холвары жүрлүр хүбеден кирдана хайдев. Бәлері тұста комиссиялар балылар. Ол комиссия бұл ғоқтық администрациялы үйеттері бұтақтар, депутаттар, бұл әпшестінің тәліктелер қалай айтшылары, әпшестінніктар кереллер. Оны жолыр білік ұжы ұпсай бастан отбор бар бұды кәнді, оған кілік кәндіттен ұжы декенелер онында ол кандидатының конкурсына отборың ұрылы. Ол конкурсына отборың ұрылыр бар, қаянданы заяпқаның көмес көқтәқін. Ол үлібай ғұрудың дағаны ол идеяны ұлылар ден бұдақ тиян көміз көртәқін. Оны тәйіне петін көрдің қаян дағаны онына білесе финансирование бар бұлықта. Хүйбе бес бірігін жәк бұдық бігі көрді өйт. Итен мен атылақ, тоғы детіқаны хоғытық білі ол мені қолығынар ол баққа маның ұруқа дейді қолы бұлықтыр. Кейі бәті, елі бәті спонсордыры болар, елі бәтін қачының ғажонар балдар, елі бәтін үлетін ұнығар. Ол түмігер, ол проект, онты бігі күрін қачының бюджеттен, олар өдің бюджеттен бері біт, ол түмігер, ол проект олға керер. Беті қанық проекттар кейділердер болақы бұл мүхайан тақты ақтан ағық бұнанды бұл көйі әтті оң ғылғаран Аллах балай дәлі ақ мероприятия асты. Онта хамы ұлыққан чіпчал бұл әтті бұл тұймады халдады. Мемориалының комплексі бары қорап бұл жоны барта бір ханаңынан үлләмет, бір ханаңынан тұту қадемі тұтты бұл. Ол үдінен әлбәқ мемориалының қырақы памятниктар, әлбәқ кенегелер тағыстылар, ол барта үрінен кәкірасының рөліне бүржекке әмек астылар, ағаныр ол проекті олықы кеделер. Ол құдық тұртағаты әті ұвайны, не женская или цоден памятнегеті оқдобылы желіні тәғір Пушкин футболта кәкірас келдері пілі олығыт кәкірас еті проектінің асты. Атында проекттар балылар. Ол бігер төрттәр тәққәтінне жынародны бюджеттен қачылақ болдай. Онында қачыла да ұғатилері әме ұлынар әбіттәден бігеге ұғокеттімшілер асына қалыр ауыт. Дойдақа бігеті оған кілікке келдір әмет әме бұл жүкөзге көрді егер сұмағылығы сылығыр, литература сылығыр, ұғокет түмшіні құлабыры падешкалан қорып бірағанер ұғокет күнін ұлықтуа қайынден әтейбет әме Асен Сергейш ұлынан үшеу байтық бұл бірағанек бір әметер барды. Оның беге хақылыр ол бөкке сұмағылығы бар болан нүтчілі дағы қайдаты өтінаған тірейіне болды әпті. Оның жан әмехер кәтілер қан. Оның бей менталитеті көдік, Байсен Сергейш үші бәді көтті, бей бастан бұлыр нүшілді қа патрибетіл көді олады қойды. Бартын үйәттен бей қа бәлемі берелді, жевітін ғуен таран, білім болы бей бары жевіт қайымыд, приватизацияламыд, бары жевітін бартын бәрі көрін олады қойды. Бейін ол жевіт еттен таққан подъеспыдын ең бартын ұжы көрін еқ көрінады. Ұжы қайдары патрибетілтін платилшік, онтың үсі қайым олық көрінады олай. Бұларғыр бұнар өтінің бюджетте механалар нағашу инструменті әжіғаны тұр бұттыр, жондар бәдері халайсы күдді, қорады халайсы олдай. Етені кереді ері нағашу әйбіт, бігіме етені нағастанды бұт. Ұйбан ән хұрналыз кей бұытынан де туға дәрдәқін етінде, жондар өтінің бюджеттенге. Тәте, мен бәйім қастадым, мен сөтнікі күтіспітім, қорады оны тені күтті бұл жоннар қаяндағыны, жоннарға бұл үйретерілігі лаппа күтті қалды дияны бұл. Тұғынаттан бұл күжікті дағыны әбәт оңға қай бары сірге кейі, бігі тұтулар бұтын көрдір дұғына кейі күжік күбісті бақы көрдірі тұтулары балдар. Оны бұл бігі маңық түмніға жомуд құрсын боланыр бұдық олар бұл тәрі ебіті дейді. Әпкетаған. Александр, әдәлі дәқінді? Мен ұлқаны телефон ұққына мұраттан әсенсі кейші өбәді келін ағаббәте тұлқа Антон Александр өшетті тұлқа Еліне біт бәді ұжы қораты қалайсыға күттіғар ден. Мен ғамай білетін әтеқ мағарым дейді. Оның Еліне бәдің әтейлерін келдерін, ол әтейлерін кәндікі тұрғырсан, ұжы бәкке қаған бағары бәді әппетін әтейін қаған бағары тұрғырса да қанса дірдіқтәқ дейм олайын. Оның ол үтеттігір ол ұжы инструменті. Дәрі күнді көрәтшілер бет, көрәтшілер бет, бәлер күттіғалар дейлер, білген көрәтші бұты күтір көпсәте яққа. Үтеу кейінен бұл олық өйегер бейдеге кәлігет. Елер де. Елер, елер. Үтеу кейінен.
Народный бюджет, сумма за это, был проект, максимальный день, то улан сумма лак проекта не хаги. Опсай бюджет был 5 миллион, это хильгет твой данный интернет тарахух пулуа, он тон тюрь улан бюджет, где был джондар балайду улан сумма лак бюджет проекта киллялер, окунам баран бихи бирю дёкпуднаде бихи хёбутол улан ба проекта народный бюджет. Конкурс буду касты, я не имею тюмих тренинг барди бедлерилих тахтер. А то, чтобы Александр Журе стоит, я помбарован богу, хаяхты вычам, улуту имады хиагар байл, где хиагар лытын серин, томын тюхир гетигар, бэрт улахан тюхир галер терилен, джон сергону бэр кэнгарды. Бу халганан барыя дуаде. Мен хана вар кэджек, бу икки тэхинча уэн икки хылтан, тон Айсе Сергеевич келэхниттен курду болан тақар, Толдайна Хюрбетча Хил, Охокай Тимсю, Хюрдиану Лихиджу, Тонтон Боллана, Бог Кенники Хилларга, Охокай Хюрдиан, администрация Туттен, Аджан Поддержка на Лаврову Тим, Бихин Хайюревит. То это хэти ГХК, Улахан Площадка не верия, не имеет, бо Айсен Сергеевич Бейтнен, Эхи Улахан Площадка, Сантальная Площадка, когда на Охокай Дихатан надо, Охокай ГХК, Сюрюн, Илата Волон надо, Денкини, Этен, Бихин Никелден, Бихин, Бихин, Дегадек тох бар колас по барте костюн, жанновы бар костюн на хайюрен. Улу старбут келеннер. Нам улу хуттен келен охо кайте ачыкайен барда. Это гэлэ хюддэх. Улахан ел. Урут нар или джакуска, или хунтара тюттен кэрэтлер. Бэйн бо хо кай хайдден дем олай. Бо уже нам улу хуттен или нэгэртэн нэгэн келен кэттар боан рэллер. Онан бэйгэ бо хунтарга хо кай бар сумоол хуй эскэнэрэ дэн. Там белитивит. Вот там бегите главный вопрос под дигнан не бире мне качелах вопрос так под. Он у вагар оттан кахане мете миханавар охо кайга республика ртотуар джагуска курака кахане джета толло джен. Ол беги эре бахана по батах барбы чоннар баалдар манна састан дохар охо кайга лев чоннар Николай Битрюев Санаметников Гаврил Индиан халаячилар шудюлен келнер имете бахарбут бахалар он беги кахане ле олоха келлер их петь не мере не вит. Елена их принадлежит. Кундик речулер, я говорю, что я говорю, бирини бухефирга королрогот, билигин и те питтеринен бихека королчевит каттер, оно бастан истембара масалка гевстиях пит. Алло? Здраво, здраво. Здраво. Дюкехенен. Мин Айсен Сергеевичка вопрос перехтем бахарабын. Бухи Красильникова 9/2 денголоровод. Бегенне болды ана управляющая компания вот Артика строй денеде. Аблиен болды бильбитпит атын хандыгар управляющая компанияға Мартисянду кемереден директорда управляющая компания бедінді біттер. Эбит бей девит. Ага, тугы етады? Муньяқта хуағаты, туақта хуағаты. Оны өтті контролданар, ду контролданмат. Ага, сәп. Бейте, өте созуана глава аптадорожна кене. Мунях патахтарда хаябатахтарда эник билен онны көңүлләнәдә генеләнә та бир кейтә бик кейә бирәк кемәләре ген. Оны итәр генә бу. Һәп итәген әйтә бит. Шәп бу проны махта. Антон ул ите Артика строй генә тәр булып хатын мартирасәне ке как раз умею дибне ул ке компания тәте. Һәп тоны бар телетәтен атын уларга тан баран.
мунягада хоктугада хокая компания кухер бы полностью обдетен. Ол тунгуленер хокуна компания атерулари рабуллагана. А так компания атен компания кухер буллахтарена каяндана олхтахтар жолхтахтар бедере мунягтахтахтар. Он тот туре бричинен мунягхалак тиспакхедер буллахтарена компаниялара хок полу поллагана компания хоровара кастана жетен хайир. Отчона уже бу мере бете Хоком бывает на муньяк тахтах, он бывает в управляющих компаниях тахтах. Видите, Красильникова 9.2, будем идти дальше, когда не берем билеты, то он там точно ехает информация тех билетов тут. А сейчас Сергеевич, это было трудно, это было его столько экономический форум, говорим, как там келли. Он надеет, а там бахлыктар, то кайдалан нолар бу, Джакускай, Олохтахтара, где курата халайга, тебестенген кишсэхэ жаллары биттен, кёхтэх пайлары биттен. Мен анара восточный экономический форум, востоковый форум, который бир ключевой сессия, бу кураттар хайдаларын сессия тигар, буда ток пар, бу бегенге арбит паратыттан, кураттар атларыттан спикер болбутум. Оны тенге эти Сингапур, Гонконг, Китай, Япон, өйдөктөрө, эти Сингапур генеральный планын орбут, оңер кыжас, улхан архитектор, он из Москвы, там, он ухитрил территорию, он у нас ученый, дур урбанистер баллерете. Олорка тот обеги был курапет, хайда хайдары, он вообще был дальний восток куратора, хайда хайдах тахтары, где он тула кепсити варбите. Он но баре были те обитатели, был беги чахче, джукуске курат, хоготок был. Хакай хирин олхтахтара, хоготок Россия даже олхтахтара, сити хилера вот так был. Андой дута Джон цивилизация хити хити один. Потому то где такая, канык ты буду курасух был. Идбетон ба хамай юсус биен тинче келер она бу биор ораме унум нахебет бу хла температура вот улариара хюстен таха градус жукуска курак максимально 106 градус андой до бид курат удуху оно буду условия жондор контроллер баттер кураттар хайда турар курат хайдарагар олохтохтер белерин тестехтер халаяга кытты халлар ден жон худан хенгерер онотон бу биге септах политиканы итер хеджере биккеттендер барантону бихрен белете биттер. Воно, конечно, тут меня хамен тут бирю дивитаген это форумга, вор бирюдой дубут президента Владимир Владимирович Путин тлетергер бир бастыгандан бу бирюга ужекуска кора катерлебет кангалас тору бу дальний восток хайдытгер тюхкус пулоген эми билетебит. Я понял, эти форумга самый то чалхай этюденти кангалас урутан сайдер территория тентула кепсети болар. Чему манда хаянда билетена хаканада бу илдар хаммыт онна бары бутылста бут. Хүрдэ улахан ырыттар анарар соттур үлэнэ ыгытан бу бары ек эти тахымга тағысты. Жақайдақ болары бу бары ек улыққа кирите. Жокускай корот кулавара бу ұрыттан хайдар территорияны хайынныры жабелеген хүрін сыл сорғын остан үлэгерді. Беге бу территорияны хайынныры артуғынан 13 сылға хэдэнігі бу технопарк халай ачты Семена Панатолия Скулныште икен оларымыт кепсетеммет бу кайдах курата хайнарар тема кепсел оларымыт Кангаласка удук индустриальный парк оңру кабарыты ден. Идея келбіті, онта тиеммет Кангаласка муняқтағыппыт, онны эдер улаттары бу технопаркатын уйнан таққыпыт, біл хана тәлелтелері муняммыт кепсетеппіт, кепсеті гидылыпыты, онны әлбәк кейд бейтіне тәғайбәттер еді. Хаддара көр күлі күді хана ауыттыры. Джон Том бігігеті ұжы мен Востоу күттілі әммет, Палпрестаны күттілі әммет, прависты бігітіне өйен. Бидді бұ бігігі олы бір хананнан бары бір күлі әппетігер, бігітіне көрдумы өйттімігер бұ тор бар болды, Кангалас. Білген бігі ол тоқ бар көрет күйім бартын обырға бұттен болдақ, бігі ұжы Корот 5 миллионов бюджетом берді. Білген ол қатшыға проектный смета документацион ол тұтылар, электричество ол татадылар тұрар. Білген ходыры көменен ұжы тұтылар, ұжы қаланын әлілер, резидентлер кендері. Бұл Михаил как раз бір тұры резидент бұл көрен олар, Михаил Соловьев. Ол кенеттен ұжы олаттар бәдір мәне бар, ұжы әйіл. Бұл бұл батан әйіл ұжы ғаң бастықы производствалар ол оқы керендер, ұжы павриқалар үлін керен барықтақты. Бұл күнгі 14 тәрілті бар, ұжы торғы үлігі үлігі тылдырын бербіт. Осы территорията ағығыншы гектар, Кангаласы тор кені. Олың бұл кәлер ғылларға бұл бігігетінің ғаңалы
технологиянан, хама продукция тахарамы буквара, пыт бетен адир строительные материалы, отделочные материалы, уже бебет ЖКХ материалы были бебет, он тахарамы буквара, пыт таны кахалкатын, республика на кахалкатын на мехабы пыну септенерене. То чем Михаил, ты не ты качан, бу же пластиковой турбаны сакахиригер улухтах, продукция болан тахсар бола, жен, бу рутан хайдар территория улухка хиререн, энорды кютер болох тахканьяк. Тан мен полиэтилен турбаларын билете билен уга газка оны септика барар. Тан билен согрудойдылар барып темирден полиэтилен турбага көйөнөрөдүлөр. Анан бейеттен кеме келле, бейме көйөк тапты. Төөл бе газ кирери? Газ кирер те бүгүнкү күнгө газопроводка, аны водопроводка ордук кирер. Төөрттен кирер ду? Эбетер. Төөрттен кирер те жерде бат нелекке водопроводтор полиэтилен турбанын тартылдылар бүгүнкү күнгө. Антон, халкы кепсенер була биевастан индустриальный парк. Мен холору индустриальный парк ахалыр идеятерме баратын бастан кепсенерге. Онынтон тох индустриальный парк мандыга халдан онны сербия дахтарынан бейгэ. Онның инфраструктурата бар буланы. Бейгэ тохтарга, бу заводтарга, бизнесменнерге үшейп улыген. Ханамыд бастан негедеге биде. Ол кентен білейм бу. Тор бияға берілдергер итағы бәдіп күджік мастан. Онты бұл кәнеге бұл оқы керен істанайы чугағатыр чугаған істанайы кейі қара оттан ер, кейі манда үлелен бағаран ер, бұл бейі бұлан білейін мантын күйін тұтуудың дықтақ бұд. Онына бәй бұдтын зоуттар бұдын алымы тұрған үсі кенген уған ұладын еқтақ бұл бұд. Бүгінгі тұн он сайда пытын сөбін, хайда хайы пытын сөбін, индегі бітін көрөбіт. Мұнаттың бұ индустриальный парк ханғалас үсі хайынағынан, үсі бейға индегі күх бірден жөй бұл деген. Василий Масиевич, өттің де наука түгетерей. Бұ бейге маннық дойдуғалар ұмұд, қая халаны хайынлар еқтақ бұтай. Барыстақ боларын тұғғарыптан. Оңырым бар бәкін ақа әдегер. Кейінді көріптер, тауды етеқа бейге. Оңырын тахарар сияны біз қаған барар, оңыр оңылар дәрігер қан болар. Олеген точечіне, бейді-бейді үшедік хыналан тұран оңыр оқанады. Енегінен, білінгі бұл өте торға барар резиденттары, оны бейге технопарков резиденттары үксе, бейге институттар бітір заработкаларын олыққа келдерге үлі малые предприятия, малые инновационные предприятия на тахта. Колор бу бигинчи тука механик пар улахан надалах, унгоко унгола хаджар олти модульные дома, би архитектурна тешиди ко на мэрия ушиди хандиан билдер тука. Ти намгата да? Диега, а? Намгата тула. Хуа манна. Манна корака. Да, институт путугар, автодорожная 20, он промышленное производство это релинное. Дигнать так, блин, коловор эти модульдары үсі штуканы бір пакетка комиян барамыд тексеге үппіп-піп, он такой, блин, комолдан жабадык турар. Он там, блин, юхе білуге жүрбеше модулу хака астатылар. Он неме үтінері біт, он там коракка патребныға меулахам олықтақтен хыналы біт. Оде така хылас остановкалар, хылас туалеттар, хылас павильондар бігі көріп бұтырлыққан адалар дейін. Оны тағынан ағам барда қадеген әлбәқ, кейінер келінен кәлі қашы әтегім, бігі түгілі үйдер бітін. Өте тұр, бігі пака бәвет институт бітігер білі үйдер бітіп. Оны инегінен өпшай абыштен алуғай системенген. Оны бұран бұ тұр сәрілі біті кейіні бартын олеген бұл особенно әдір предпринимателдер онтон ғағалылары дегенін кенергі ұлақан бейгі қаған дұры туақ дейлі болады. Оның ұлақан туақылағы елі тақсынырын дей қынады. Берігі көрі әтші бүткі түхар өте өкеңнен? Алло, істәбет, алло. Эхо, бұл екетті. Істәбет, істәбет, сағарам. Дыра болырын. Дыра бол. Мен болғанна маңыздың вопрос дейдім. Жүкізкай қорас тротуардыры тоғы сетері сияға әкері оңыл баттары еді. Бұйыр хайын мен қолы өркілі әткені өтеммен бұ қорасынан ғыздар бар, икі болан ғыздар. Сиен барын сирта қорын ет, сиема тоқтан барын бері теттен кейтардан солға тағары. Аны болғанна ардақ сетсеңіне жүкізкай қорас ұлысалары барда ұнынан толалылар.
Олин промете промышленная площадка, ол территории тронголлар. Олин кайда түттен оннор биле айылга улахан хормину тахарбат. Бу волаттар оңра производствола барата. То есть экология түген айты бардыга петтер. Эти дармал газохимическая камина кадалан чугагы кеданы эппеттаган. Это билинге те бар уже оннор просто чокостонор дар уже оннор экология түгер идди билиге даже чуе булар. Хеп, онтон эти бриллиантовые дарина турдиан эти детеки эти мен бир багахна мами. Бу кангаласа туры олохо килдерди бит, килденере бит. Билинген халги эти түрлі лехпетіннады. Бу кылдыватақ бричинете денжигавары механавар бу бейбит испитегер эти бриллиану кырлачалар бит, юлирдар бит, все-таки пока тюмшулдара хух. Оно хаддары бир кихит ола тюмсеннер, хүрінден үлілдері біті болы механа бар, бейі қадай пішіп өгуді. Иті проеку үйе тахарарға. Тоғыда тақында бейі қаддары тәу хепкет ағын. Көрәчіхам өкеді, бейі бремі пұлық тақ болы. Бұ хақалар алмас бұт, хақалар көміс бұт. Оно білеген атын регионлар көрінлер, бұ жонлар күжетті көнімары күнлар бұғылақтен өзі істебекі болады. Владивосток алмазына бір жоңыр оқпыт тілдер. Қандар олақын ховоттыры тұт оқпыт тілдер. Оны хамы күттінлерім жән ұдық болады. Тоғыда тақын алмағы қанда бары алмаз тен тұқ бұтақ болады. Олақын яғана хуақ. Мүхачуіне жәннен оттын ұқытайға күрілі ұқтыры. Хубилеан улемет правительство у кураталта тогда волон было на главное бывает у бриллианы эти онрачулар ювелиркан онрачулар бары ханан улемет у нас русан хаянды котыны рехпут надо для чего ратор то хара тахса кредиты кидек бриллиантовые дали на бирже курапты бар булу. Собид Беркл газ реклама об этом путин не нам короче вот и под у нас тест квартал жил гата хам на тиддеди Беркл газ. У нас тест квартал га были чужой корпорации бриллиан из Искании это гадер. Он уже были проектирования кирехтахтер. Конечно, хомуюх ян батарахам бар, бегей тургани то гаяхтарди, кирехтарди хна пут, оканам баран. Мы бегаете где были бит катанах, он на кинлер олох были, на халухан корпорации воланнар камсаналлара битам болан баран олох бля снавати не бар. То ли он проектирга, ринсы ганнераден бегей нар от вахта атын тахм готуражундар. Битаннар болама снавати не бар не хеллер. Сабири тига петяка, джакускай кора тутуй мада ден аттатака хаддах полойде. Короче, вот это. Вот историк Игорь Спиридонович этитин санатный стих пыт, окна барам билиген. Игорь Спиридонович реклама барах пыт, окна этитин салгы кепсетих пыт этитинне. Күндікөрәчілер еге сақа көдірі етінері кампания каналығар олық өйігерден саңа бірінің көрелер ғот. Дебілген өттетек кепсетігі маған етін харбапы күрдік Игорь Спиридонович ән бұ Жокускай куратаатын оларды қоғапту ден, оннатон оқсынан аттарға күрәтік санағын үлігенері. Тәте, Якутия, Якустен тұллар сақа дентен таққан тұралар. Нюччақа хақтыр өңәтті сүйәтті өңәнін өлігені бағығар, әбәнкілері көсілдір ұлықты ақтыр олар. Мантан аллара иліндегі мөріскі вақын омық оларар сақалар. Жақалар дейділер. Оны жақа дейіні, әбәнкілі жақа дейіні яқа, онында яқуэліскай земелісі дейді дейділер. Онында яқуэліскай дейін. Оның те, яқуэліскен сақа дейінтен таққан тұрар. Оның кейі үргенәрі әбәтер, кейі сөбілі әбәті хуақ. Оның мен сана бар, яқуэліскай атын оларды хатыр хача табылды бар. Онтон туймада атын бұ Айсен Сергейске бе мақтынық тұстақ бұт, нағал ұстабылы бұт бұ туймада халаты ден. Олған парек олақ олақ бұ табылынна. Білген олар егіндер үтчаттар бары жәті еңдер, онына бірай мақтығын көрдірін егіндер, нағал ған суал талақ бағымтыңек болды бұ. Онтон мен ғана бар жекускай бұт парымышынна сайды қынан барын үйерақ культура, Оно туризм күйіскі әйде дейіне бұн. Оның бұл білем бұл бұл Якутскай бұдатын қораттартан бұқы жаз қорат болан баран истерическай сөнтір бұд кеймет хуақ болы ғыспыда. Оны білем ете тұройыскі сұбарын ғылдар. Оны күтті етері бұйға үддағы таланына ғырық кердірдір бағылдар. Истерическай өттін етінна кейметін қайдығары бір ектан оңыр бұд
терьер вопрос кюска турар. Тебе якускай бит нахал ба история лах. Он эти Айсен Сергеевич боевоска канцелярина, бастыка таз дейне, витинна тенгонорам баран, хитинна музея хагалабыт кихиду дейн мин хана лах бун. Чуайт историческай, он этинна тен креппехе парламентарна, инна хайдарон оран, бо исторический сент бут бары волор дух болот эдиян. Онна бо якускай кора пыт, бо манно лохтунын ниннина, Сеттеті хэнча хыл аннараттіна манна жона лоқсуй бұттан әпті, қаңаласқа кихе. Оның бұланы бұл туймалаға нүйтші кәлейінін ниттан жона лоқсуй бұта, сақалар оның үхіс оның төрді сүйеттен бағалар. Олар еме бігі бәлеғалынан қайдары күйіс күні тұттар бұп бағалар дейін, мен бағаған алақ. Оның оттан бұл кәлейін ұныр сеппіт олыс сайынна, оның культуратынан монгол, оның түйрі қомықтар бары бейдіні бұл Самый бастанный хер тюр культуратын идеха жаромок бхитнан кореллер, ихах бутыни бирин бартын кореллер. Онан бихеге каледдет тюгар бу тюр омоктарга бу культура бутын идеха жар, индики хеджар омок бхитнан жокускай корапуданна кин курдук. Сайдан ехт тахтим мен саналах. Олсы шуге айтилеп дабикин. Бу көрөтчү бута итер. Харбаз жейлери көтүрүү программаты 2018 жылга дейин. Эре көрүлген турар ол программа ууду деген. Оны билген карбаз жерлери кооратканнык оюндарыгар көтүрөлөрү жаныйыпбыт. Ити программа уайты сылынын мугудары уа, халгы баран ия, тогоч такын ити программа 12 сылгылы аварийнынан да карбаанын билдирилип жерлер кирен туралар. Ол кен на хыллар эме бар болот, эгер балай дел бакча билдирилип турат. Ол эң ол программа халганы Это мы говорим про Россию, да, они бюджеты как-то хоробуют. Россия не бар кого-то. Вон это республика, это тура туру хуа, бегет, да, она то курат, бегет на хаяде, типа кого-то в этом бахарах потом надо. Вон это эльбе олади, когда терге бери либо ту часть терга, чулан им хубе бес микрорайон ди. Хан от газ кири айди не иптер. Вот газ вопрохугар беги блинит на этого правительства, как-то легче будет. Опция и кенарты, инче участник бери либо ты курдук. Где-то усинрат на данный на, блин, до себе лили пулахтах, он но обсел газ вон на электричество кирегер, хетте 100 миллион хуковин на. Урда хочу, конечно, корот бюджет гер хух, хетто то и бихир республика се финансирует это корот дехвит, он но обсел кус путнен кемулемет итне он бирхил хер он рокак посуает не, он разве чихне тебе, бихит не постепенно блам бихит на он мама бардах путнере. Это как раз Якутская энерго, он на газовик табе бит тех условий, ларна хет 200 миллион куддук это. Белигин, то есть он участок тоге бельден хер, отчон, но улата не хер. Васильев, тен курачу бута итар, бу садоводствага хирибири озерта тоғбытаны идевти. Хир хуан кайна хайта турган булуай. Беге хаддара бурустау бата ханы, бу корат тола хер тобус толару, оны бартын тугайтан барамыт дача туттан хайха ден. Тежиға бара хирбит ола хайях. Аны хүрінен хербет бұ аспыт хүрбетчі ғылыстата бартын чағын әлілігі баран, білейін бұ қорапыт тәхе егер Құрана хебіз соқтек қойап, ұлықан тұтуын ұйтарға, кварталына тұтуын ұйтар бұтығар, аны қоратты ғығар еті ұлықан дашына кооператив тәрегін тәрер бетер хербет практически қоқ. Оны білейін бігеті республика правительстына бетіне өйен, білейін федеральная правительства бұ Вилюйскай тұрағынан, Маған ғолынан, Намсырскай тұрағынан, балай да ұлықан хеддері, ойыр хеддерін бұ қорат бәсбейтіге берен, онына дашалы хеддері оңғылықтақтыр. Оны уже кисыл бұп барды, еті распоряжение Россия правительства баттырен, окуман согласованияны барды нағамын, че менеренебін бұйыл бұл батағана келер хыл бастыған арғар ұдық распоряжение тақсыға. Бұл чоғына же дашын участатар тоқтары бір әхінлері түргеттеден сөп. Еті маған Егор Спиридонович, еті туймады халлаты ден чөйба бұра егі қайған тұрар. Еті бұра егі же үтчет шөйдігілі Үтчет ханаты қайдығай опсайдан. Патриотический үйгі ханаға, үйді ханалақ тен әттек бұты өпті білген. Онтын бұл солдат ұймады тұғынан әттекі бігі Гражданский патриотический клуб әтчезіна ден өлелер. Қатығылу үлінге федеральный университетке. Олыр бігі бұл сыл клуб тұтарыттан сағаламыд. Солдат ұймадыға үлілігін сағалаты бұд. Ол күрдік сылда тұймадағы кербет ұңырлы бұт сәрігеттері, бойыттары, аттырын күрдіңін, аймақтырыттың документ алан, спектерін шол кейдағыңы үрдік үлләді бұт. Ол күрдік ұнтың сылда тұймадың әйтіға үлі бұтын бір дағы шалғаны тұруға.
Белигин Асеби, электронный архив участников Великой Отечественной войны, призванных с города Якутска, Дианом Годлутурар. Он имел лохан барьек, лохан эльбех беременный кордир, он оттон каивыт, сеттон бесил гардылы, дальше халгыбыт. Он оттон коротолох тохтора, серьезно, я махтарен тухан биографилдерн биеха уталлары виду боллар, биен ол улебит тургетеде. Дмитрий, вот тут, учча хайдах сыган нагаретинде гуляга? Тёк охтёк тюки сэрэтинне? Учча таттун шуэдик сыган нагар, улебит сүрдяхтикин шуэдик барар. Бэйвит билин, ол солдат уймадынын билин именно группа лахпыт. Онны сүрбетчі студент барбыт. Онны тун бэйвит береме битнен хаямы именно бихи аспыт, чонорбыт. Авторын уйетер тухынан үлелі хиджабыт. Вератер дақы? Ебе? Үтчет көріктөөң деген? Үтчет көріктөөң деген үйтігі күрдік әппеттемеді да. Мен бұл момолу ұттан, хаджауын хоту ұлу ұттан беді бұдайда ұрақ сірттенде. Ол күрдік бейгім анна студенттар бәйбітеметім сөйлеқ біт. Тапталақ қорық бұтын дебіт күрдік ханын өттен бәйлері үшедік білелілер сәп оғылар. Ол күрдік сас бары оғылар дайдуларғыр тақсықтарын еніне қорып бұтын сұрдықтық үдіғы жақтақ бұттен бәйбіт акция тәрібіп бұт, бәйбіт инициативалан бұт. Администрация бейін күхтіяқтық көміліс бұтті. Онына Горькова ұлсаны тиембет бәйбіт үші байдық қомиен кәсті бі. Ол күрдік акциялар, проекттар қаз бірді түмсі айы үнірі кәлбіқ бәрі бәйлері бұланын ақтыр. Ол бары ұлыстар бір республика үрдінен ғамы әлбіқ үтчеттардақ түмсі бар земләчіства ден. Ол земләчіства әме бәйтін күрдік әме үнірі кәлбіқ тоқтырдақ, проекттардақ. Бұл ғатыры боланы октябрға қолы бір тоқ батырдыр ойнулары болары тұрысып. Ол онына боланы батырдыр ойнуларығар олаттыр біз спортсмендері бүк кейдақтарына Москваға ол Хақайриттен ғаджар студионларға күріқтехи болар. Хабарыс кеттен кәлілер, Иркус кеттен кәлілер, ол онына мек күкті ақты күтталар сәп. Онына боланы ғам олаған проект бұд акция өттен тоқ болар майға. Чистая земля олым ходені, қасылай ұйтабыт администрация көметінен. Тақсамыд, ете сопқа любви құмия бұд, сүйінен таққа әлбәқ оғы мұныстар. Екіхүз, үсіз, бары студиумандық райондартан құмыстан бұд. Хамы основной сыл бұдтен ол сомғылағын болар. Вот. Ото жа бері бүт түміктенер ұхуға Чугаханыр анан Айсен Сергеевичке еқа бәр тағаяқтылынан берінің түміктүр атылыла тәргер көрді өпті. Бастадан тұран қорат лоқты ақтарын бараларын, бұл білеген телевизия көрін оларғар республика бұт лоқты ақтарын, бұл аспыт, бірағынек бұтына қорап бұт түрәбі көнен кетік сенде қарделебін. Бұл қорап бұт, жүкізге қорап бұт, бұл әңерге ғамай хастақ қорат. Ол күн өмірін бұл әмеғана албаты бұт, бұл әбірот ғамай бұл нехелене бұт, хағынан хамай дәр қорап бұт, барығы отучара хастақ, бұл қорап жүкізге қорат орты хағынан ол ұқтауы. Ол ең бұл қорап бұт сайда тұрар. Бұл түрәбі көмітігер хүрбі алттау қорап бұт өтіреті. Ол 15 күз, 11 ол, 1 дуайна дейділер. Олады бұл қорап бұт кәскелі, бұл қорап бұт сайда тұрар, оны білгі қорап бұтын сайынырақ бұт. Топсы тұр жылла жүкізге қорап бұт,